Čaute, mastička, mastičata. Ratatata. Zdravím vás dochliak a vítam vás pri... Takže začíname. Fíha, stojíme nad pisárom a... Fú, dali sme si 5 pív akurát. Ty koksot. Nevidíš ma. Rýchlo za dvere. O, tu niečo je. Sebrat? What? Shit. Známte sa s pánom Štvorcom. Toto je pán Štvorec. Ale čo si? Takéto veci sa tu dajú robiť. What the hell? No. Come on, no. This is disgusting. Trápim Duka. What kind of sick motherfucker picks up wet feces? What kind of sick motherfucker? Ježišmária. No. Utekaj. Otvoraj. Ježiš. Tak. No, poďme to otvoriť. Utekaj. Ty vole, prečo tak pomaly utekam? Dori. Aj tu sa dobíja. Oh my god. Nechaj, musíme to dole. Ježišmária, toto sa mi ešte stalo. Ježišmária. Mirinda, Psevna, Pepsi. Už sa teším. Toto dáme proste. Ja už som profík. Pekne po ceste pôjdeme. Ale nemôžeme spadnúť z útesu. Pozor na to. Divočáci, pozor, pardon, svinka. Ding. Teba som teraz nechcel takto, to bolo neúmyselné. Moje šoferské schopnosti. Strom, pozor. Mal som ísť po ceste, idiota. Ding. Pohodičke. Dobre. Tak. Zvládame. Poď. Ty vole, tu to slajduje riadne. Fú. Ding. Teraz preskočiť, pade to. Fuck. Kam teraz? 20 sekúnd. Zvládame. Oh shit! Metal. Ak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like, koment. Padaj. A ešte počkať, ešte by sme mohli vedieť. Tak. Jaj, to je dobré.